Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibn Abdillah, wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah, wa la hawla wa la quwwata illa billah, amma ba'du. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid din wad dunya wal akhirah. Sunnah yang terkait dengan sembahyang, dan kita sudah masuk ke sunat-sunat sesudah selesai salam. Yang ke-364, yusannu, disunatkan, ayyaqula, bahwa mengata seseorang, ba'dal witri, sesudah bawitir, subhanal malikil quddus, subhanal malikil quddus, subhanal malikil quddus. Nah, itu sunat dibaca tiga kali sesudah kita bawitir. Maha suci Tuhan nang maha raja, lagi maha suci. Subhanal malikil quddus. Bila handak bagus lagi disambung, inni a'udzu biridhaka min sakhatika wa bimu'afatika min uqubatika wa a'udzu bika minka la uhsi tsana'an 'alaika anta kama atsnaita 'ala nafsika. Itu bila handak nang bagus dibaca nitu, tapi bila kada hafal, nang tadi haja tu hafal barataan haja, subhanal malikil quddus. Nah, nitu tiga kali. Inni a'udzu biridhaka, sesungguhnya aku, a'udzu, berlindung, biridhaka, dengan ridha Engkau, min sakhatika, daripada kemurkaan Engkau. Wa bimu'afatika, berlindung dengan kemaafan Engkau, min uqubatika, daripada siksa Engkau. Wa a'udzu bika minka, aku berlindung dengan Engkau, wahai Allah, minka, daripada Engkau jua. Artinya ini banyak maknanya nih. Berlindung dengan Engkau tu berlindung dengan ridha Engkau, minka, daripada kemarahan Engkau, berlindung dengan rahmat Engkau daripada ghadab Engkau. Banyak maknanya nih. La uhsi tsana'an 'alaik, aku kada bisa mahitung puji-pujian atas Engkau. Anta kama atsnaita 'ala nafsik, Engkau sebagaimana memuji Engkau atas diri Engkau jua. Nang tahu kemuliaan Allah dengan sebenarnya itu hanya Allah. Nang tahu keagungan Allah dengan sebenar-benarnya hanya Allah saurang. Makhluk ni saujung kukunya, paribasanya setitis buih di lautan. Seandainya makhluk ni memuji Allah dengan sehabis-habis puji seluruh makhluk, tu kadada menambah kemuliaan Tuhan walaupun setitis buih di lautan. Kadada menambah kemuliaan Tuhan sedikit-dikit. Apalagi nang salautannya, paribasanya. Kadada menambah kemuliaan daripada begitu mulianya Tuhan. Seluruh makhluk ni memuji, seluruh makhluk baibadat, manyambah lawan Tuhan, taat lawan Tuhan barataan. Seluruh makhluk ni barataan nih taat, takwa, baibadat sebagaimana ibadatnya Nabi Muhammad. Kada alang lagi tuh. Seluruh makhluk baibadat, taat, bakti lawan Tuhan sebagaimana ibadatnya Nabi Muhammad. Sadikit-dikit kadada menambah kemuliaan Tuhan. Kaya apa leh? Nah, sebaliknya jua, seandainya seluruh makhluk nih ingkar, seluruh makhluk ingkar nang kaya Fir'aun, Sadikit-dikit kadada mangurangi mulianya Tuhan. Sadikit pun kada mangurangi keagungan Tuhan. Karena Allah tu kada berhajat lawan makhluknya. Allah kada perlu lawan kita. Allah kada perlu lawan taat kita. Allah kada perlu lawan ibadat kita. Allah kada perlu dengan zikir kita, sembahyang kita. Allah kada perlu. Kita sembahyang tu cuma menampakkan kita ini hamba. Dan itu nang dikatujui Allah Ta'ala. Kita ni hamba. Dahi nang kita muliaakan, kita hantarkan ke bumi, ke tanah. Bahkan muha nini nah lebih rendah andaknya daripada burit kita. Allah katuju nitu. Jadi amun sudah kita di posisi itu andaknya, kita ni sembahyang cuma sekedar menampakakan kita ni hamba nang hina. Kita ni sebagai hamba nang hina di hadapan Tuhan. Kada lagi kita mikirakan mana afdalnya sembahyang ini, sembahyang itu. Mana afdalnya tarawih lawan ba'diyah. Mana afdalnya sembahyang tarawih lawan duha. Mana afdalnya sembahyang, artinya tarawih lawan tahajud. Kada mikirakan itu. Amun dalam fikih memang diatur bahwa ba'diyah, bahwa sembahyang rawatib itu memang lebih afdal, lebih utama daripada tarawih. Antara nang sunat haja sudah, tarawih nang kita gawi tuh, mana ganalnya lawan ba'diyah magrib, ba'diyah isya. Amun dalam fikih, pahalanya tuh ganal rawatib tuh. Ganal sembahyang ba'diyah magrib, sembahyang ba'diyah isya. Itu kalau dari sudut fikih. Lalu sebagian urang lalu beranggapan, amun nang kaya itu aku ja kada usah lagi tarawih. Aku sembahyang rawatib haja. Aku sembahyang rawatib haja, kada tarawih lagi inya. Tu rugi, pikiran nang kaya itu tu rugi. Bujur, secara fikih itu bujur. Karena dalam fikih itu ada susunannya kan, fardu, kemudian nang sunat, sunat tu ada sunat muakkad, ada ghairu muakkad. Itu secara fikih bujur. Tapi kita jangan lupa, bukan hanya fikih. Ada lagi ilmu namanya ilmu tasawuf. Tasawuf itu ini masalah hati. Kalau sembahyang nitu kita gawi, kita kada maharap pahala, kada maharap artinya ganjaran nang kita cari. Tapi nang kita timbulakan dalam sembahyang kita tu menampakkan kehambaan kita lawan Tuhan. Nah, waktu kita sujud, kita merasakan bujur sujud lawan Tuhan. Merasakan bujur kita ni hamba nah nang hina di hadapan Tuhan. Magin banyak sujudnya, magin dekat si hamba tu lawan Tuhan. Magin banyak sujudnya, magin parak hamba tu lawan Tuhan. Nitu nang dicari. Itu nang dicari. Tentu kada sama antara nang sujud, nang sembahyang dua rakaat, sujudnya cuma empat kali, dengan sembahyang nang 20 rakaat, berapa kali sujudnya nintu? 40 kali. Kita kadang-kadang asa mahawatirakan banyak postingan-postingan di medsos, postingan guru si anu, guru si anu, bahwa rawatib lebih utama, bahwa artinya duha lebih utama daripada tarawih. Nang kasihan tu nang kada mangarti, apalagi nang kulir bedahulu. Nang kulir bedahulu nang kasihan. Lalu akhirnya sebagian orang-orang nang, sebahagian orang nang memang sudah baandak di kulir nitu, inya nang digawinya ba'diyah isya bulik inya. Kada tarawih kada. Juuk-juuk. Juuk-juuk bejalan, hakun ka warung. Hakun nang bejalanan. Afdal ba'diyah jua ja kugawi sudah. Bujur, napa nang disampaikan guru tu bujur, secara hukum fikih tu bujur. Tapi daripada kita bejejalanan, cakanya kita beibadat lawan Tuhan. Daripada kita nang membuang waktu nang sia-sia, lebih baik kita beparak lawan Tuhan. Apalagi tarawih nini sifatnya hanya ada di bulan Ramadan. Nah, jadi itu. Akhirnya napa nang dikatakan, laisa kullu haqqin yuqal. Tiadalah setiap nang benar tu bisa diucapkan. Hati-hati dalam memposting. Ada ceramah guru si anu, ceramah Habib anu, dangari dahulu. Kalu urang nang mendangari ceramah itu kada mangarti, salah paham, akhirnya gara-gara kita urang rugi. Gara-gara kita urang rugi. Mun urang bahari, Ramadan ini bukannya mangulir lagi. Imam kita Syafi'i itu tarawih, Imam kita Syafi'i itu Quran itu sahatam sahari di luar Ramadan. Begitu bulan Ramadan, sidin dua hatam sahari, siang sahatam, malam sahatam. Siang sahatam, malam sahatam. Bahkan di antara para sahabat, Sayyidina Utsman bin Affan, di antaranya tuh, sidin itu menghatamkan Quran dalam satu rakaat ketika sembahyang malam. Menghatamkan Quran dalam satu rakaat ketika sembahyang malam. Abuya Dimyati, Abuya Dimyati di Banten itu, hanyar aja meninggal sidin dah, 2004 tadi aja meninggal. Abuya Dimyati itu sidin, tarawih sidin itu selama sabulan hatamnya 40 kali Quran. Abuya Dimyati tuh. Jadi sidin tuh tarawih itu mulai Isya, istirahat satumat, maisi tenaga, tarawih sidin sampai sahur. Karena sidin menghatamkan Quran dalam tarawih itu sebanyak 40 khatam. Jadi labih sahatam semalaman. Labih sahatam. Kalau di Temboro, di Temboro Jawa Timur itu sahatam aja semalaman. Sampai sekarang nih, 8 jam tarawihnya, sahatam semalaman di Temboro sampai sekarang masih. Temboro tuh semacam pondok pesantren tapi luas areanya. Jadi tarawihnya nitu sahatam samalaman. Ada masuk TV itu, masuk TV ada, coba channel di YouTube tuh Temboro. Sahatam semalaman tarawih tuh. Mun kita sahajus lebih sedikit aja menggatar-gatar sudah. Menggatar-gatar. Urang tuh sudah asik kada kawa, asik. Kada mikirakan lagi, wah, afdal rawatib, afdal duha, afdal tahajud. Orang-orang nang mencari nang itu, mencari afdalnya nang itu tuh, amun tagawi tahajud jua. Amun tagawi rawatib, mencari afdalnya, mencari afdalnya. Apalagi ini mencari dalilnya. Mana dalilnya? Mana afdalnya rawatib lawan tarawih? Mana dalilnya nah? Aur mencari dalil aja, maamalakan maka kada. Maamalakan maka kada. Wayah ini nih kita masanya bukan masa mencari dalil lagi. Amalakan bila ujar guru, amalakan ha. Mun percaya lawan guru, ada aja guru yang tanggung jawab. Makanya mencari guru tuh berhati-hati dahulu, nyaman kita nih bila yakin sudah, napa ujar sidin amalakan. Apalagi masalah maulid Nabi. Dalilnya mana maulid? Dalilnya mana? Maginnya ai kada pintar. Urusan cinta lawan Nabi perlu dalil. Bah. Lain cinta lawan si gadis. Amun lawan Nabi kada badalilan. Nabi itu sudah mencintai kita, ada dalilnya jua. Ada banuan sidin lawan kita. Kemudian sunnah yang selanjutnya, belum lagi lah, masih sambungan tadi. Wassiwaku ba'dahu afdalu. Ini masih sambungan tadi. Siwak sesudah bawitir afdalu, lebih afdal. Nih buntung-buntung nih, nang santri sabulan nih. Nih malajari nah basiwak. Nyaman buntung ai ikam. Jadi urang nang basiwak tu kaina bapintar. Nang kada pahapalan jadi kuat hapalannya. Nah, bila kadada baisi, cari siwak nukar situ, murah aja. Murah aja. Jadi ada kuitan melihat, uma beuntungnya anakku masuk pesantren sebulan bisa basiwak. Nah, entah. Urang basiwak ni disayangi Tuhan. Urang basiwak ni dibenci syaitan. Urang nang basiwak ni dikuatakan hapalan. Urang nang basiwak ni handak mati kawa batutur kalimat la ilaha illallah. Nah, caranya maingkuti nah, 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 set lah, melihat lah, set lah, nah maingkuti kayak ini nah, nah, caranya nih tuh nah, nah, caranya maingkuti tuh, cara basiwak tuh ada jua aturannya, kada nang sambarang masukan ka muntung kada, tahu cucuk haja salah kaina. Jadi cara basiwak tuh nang sunnah ini nah, di tangah dulu, tangah, kemudian ke sebelah kanan bagian atas ini. Sebelah kanan bagian atas turunakan, kemudian langsung ke sebelah kiri bagian atas. Turunakan ka bawah. Ka sini sakali hanyar ta. Jadi sini ini sakali sudah. Ini tiga kali sunnahnya. Kena ka atasakan pulang sebelah kanan. Turunakan ke bawah. Langkah kiri sebelah atas, turunakan ke bawah. Dua kali sudah. Nah. Saya lah kaya angka delapan sini, nah kiri sini. Nah. Kaya angka delapan. Nah, gitu. Amun sudah mahir ada bapak nah. Nah, ulah enta, jangan nang kaya ini, kaya orang beruku. Kaya orang beruku ha. Kamahiran beruku pang. Nah, sudah nitu hanyar dimasukakan, dilaluakan ka lalangitan. Lalangitan hanyar ka bawah, ka ilat. Dua, nah, sakali kah, tiga kali kah. Nah, jadi ka lalangitan hanyar ka ilat. Cukup. Sekira pasih ilat ni bebacaan. Nah, jangan tahu rancak. Dikit-dikit. Nah, hanyar taguk liurnya. Itu mengandung nur karena nang diamalkan sunnah Nabi. Jadi liur nang kita taguk ni tu nang manarangakan hati. Ya, nang pahapalan, bahapalan nang apa, mahapal Quran nyaman, mahapal Jurumiyah nyaman, mahapal kitab nyaman, mahapal akad nikah ya jua. Ha. Hapal kah sudah ja? Hapal bedahulu. Ha. Pangulu jua satu takuni. Nah, jadi basiwak. Siwak tu sunnah imbah bawitir. Siwak tu sunnah handak guring. Siwak tu sunnah bangun guring. Siwak tu sunnah handak baudu. Siwak tu sunnah handak sembahyang. Dan setiap ibadat nang digawi dengan bersiwak itu pahalanya berlipat ganda. Salatun bisiwakin afdalu min sab'ina salah bila siwak. Sembahyang basiwak lebih utama daripada 70 sembahyang kada basiwak. Jadi rugi orang nang kada basiwak tu. Dan bukti siwak ini memang sesuatu nang apa, nang diridai Tuhan. Buktinya hantunya banyak basiwak nih. Nya bila nang diridai Tuhan bahantu. Napa bahantu? Kita nih sering kada ingat maandak siwak di mana. Karena memang siwak, syaitan itu punya anak buah nang dikhususkan manyambunyiakan siwak. Tumat hilang siwak, tumat hilang siwak. Kada usah urang nang di luar penuntut ilmu, santri haja nang hidupnya di ilmu jarang basiwak. Santri ni 150, santri Bungin ni 150 labih sedikit. Saparu kada sawat basiwak. Kuliatakan tu. Saparu ada nang kada taulihi. Ni kada manguya, kada manyambat haja. Kan, saparu kada sawat nang basiwak, padahal sudah ditekanakan nah. Basiwak, basiwak, basiwak. Kan. Ditekanakan, dibacaakan ijazahnya, ada sanadnya. Paling sakali dua kada basiwak lagi. Hilang, mungkin hilang tu pang. Sudah HP kada kawa ketinggalan. Bila tinggalan HP, abut ha lalu tu. Nah, sudah siwak, kadada basiwak, kada babaik, kadada sadih. Rugi tu rugi, rugi. Kita ditawari urang bagawian, urang nah, jurang kam bila bagawian di aku, bila basiwak, 70.000. Tapi bila ikam kada basiwak, 1.000. Lalu kita memilih, aku nang 1.000 haja. Pintar lah nita. Ini tawaran Tuhan nih, sembahyang napakah, ibadah napakah bila basiwak 70 lipat pahalanya. Bila kada basiwak, kadada nang 70 tuh. Iya nang tadi ibarat kita diupah urang 70.000 lawan 1.000, mamilih nang 1.000, berarti kada pintar kita. Amalakan siwak, coba amalakan siwak. Pintar, pintar. Pahapalan. Nyaman. Dan siwak tu jangan sebuting mun kawa. Jadi bila hilang sebuting, ambil sebuting. Kalau perlu selusin kah. Kalau Habib Umar tu sidin sini ada, sini ada, sini ada siwak sidin. Habib Umar tu di sini ada, sini ada, sini ada. Kemudian lagi sunnah berikutnya, yusannu ta'khirul witri ila akhiril lail. Disunatkan malambatakan witir sampai akhir malam. Memang ada hadisnya, Bukhari Muslim nih hadisnya, dari Abdullah bin Umar, ujar Nabi, "Ij'alu akhira salatikum bil lail witra." Jadikanlah akhir sembahyang kalian di malam hari itu witir. Itu Bukhari Muslim dah, ada riwayat Bukhari Muslim dah. Dari Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu wardah, ujar Nabi, "Ij'alu akhira salatikum bil lail witra." Jadikanlah akhir sembahyang kalian di malam hari itu witir. Nah, itu nang afdalnya nitu. Nang afdalnya witir itu paampihan sembahyang kita. Jadi misalnya kita tahajud, kaina hanyar witir sarakaat, kada lagi sembahyang, guringnya lagi. Amun kawa tu paampihan akhir tahajud kita witir. Nah, lalu kanapa kita bewitir imbah tarawih langsung witir? Kanapa ulama-ulama kita menganjurkan bewitir haja kaya kita nih? Imbah tarawih langsung bewitir, imbah tarawih langsung witir. Padahal witir tu sembahyang nang bukan hanya malam Ramadan, tapi di luar Ramadan sepanjang tahun kita disuruh bewitir. Nang Ramadan ni witir haja, nang Ramadan ni tarawih. Tarawih ni di Ramadan haja adanya. Bila kadada Ramadan, bila di luar Ramadan kadada tarawih. Tapi kalau witir itu sapanjang tahun kita disuruh bewitir tu saban malam. Dan sunnahnya nang terbaik witir ini diandak di akhir malam. Habis tahajud, jadi kita tangah malam bangun, lalu sembahyang tasbih misalnya, sembahyang hajat, sembahyang napakah, sembahyang tobat kah, napakah. Nah, sudah handak ampih sembahyang, witir. Handak tiga rakaat, handak sarakaat, terserah haja. Dan ada sunnahnya dari Nabi, perintah, gawi jar, jadikan witir tu paampihan sembahyang jar Nabi di malam hari. Lalu kanapa ulama-ulama kita, ulama-ulama kita nih manggawi, menuntun kita, maarahakan kita imbah tarawih bewitir? Kanapa yo? Ha? Karena ulama-ulama kita ti tahu, kita ni bila kada manggawi witir imbah tarawih, parai. Parai. Coba aja. Aku jat aku witir badudi baju. Jadi umpat tarawih misalnya. Bawitir bulik ka rumah. Aku tangah malam haja bawitir kena aja. Parai. Orang-orang nang kaya kita ni kada aman kita, kita ni kada aman lain amun kita ni panahajud terdahulu. Urang nang kuat tahajud. Nah, kalau seandainya kita nih bawitir sudah, nang artinya imbah tarawih bawitir, tangah malam bangun tahajud. Sunat lah kita bawitir pulang? Menurut sebagian ulama, kada sunat lagi. Kada apa-apa, kada usah bawitiran lagi. Kada usah bawitir lagi karena sudah witirnya imbah tarawih nitu. Kalau seandainya handak bawitir jua, handak bawitir jua, sembahyang dulu sarakaat, mangganapi witir nang imbah tarawih. Niatnya usalli rak'atan li syaf'il witri lillahi ta'ala. Aku sembahyang satu rakaat untuk mangganapi witir karena Allah Ta'ala. Nah, jadi bila handak bawitir, maulangi witir nang habis tahajud, sembahyang dulu sarakaat untuk mangganapi witir nang kita gawi, nang kita gawi imbah tarawih itu. Bila kada diganapi witirnya tu, jadi ganap jadinya witir kita. Amun kada diganapi, langsung bawitir haja. Berarti kita kada bawitir samalaman tuh, karena jadi ganap. Kan witir sarakaat atau tiga, tapi kita sudah bawitir imbah tarawih itu tiga rakaat, kita gawi pula imbah tahajud tiga rakaat, kada anam, anam ganap kada? Anam ganap. Berarti kita kada bawitir malam nitu. Karena sembahyang kita ganap. Jadi bila handak bawitir, baasa ganapi dulu witir nang kita gawi habis tarawih tadi, ganapi. Kayapa mangganapinya? Sembahyang sarakaat, niat aku sembahyang satu rakaat untuk mangganapi witir. Kalau bahasa Arabnya, usalli rak'atan li syaf'il witri ngarannya. Tapi kada tu ribet pulang. Bila kita sudah bawitir habis tarawih, tangah malam tahajud haja atau sembahyang hajat haja atau tasbih haja, kada usah bawitiran gin. Iya haja jua. Iya haja, kada usah baribut-ribut macam-macam. Nya sah haja sudah witir kita tu, walaupun kada nang anjuran Nabi, anjuran Nabi nang tajadiakan akhir kita ni. Nah, di sini pandang tasawufnya, ilmu tu kada cukup melulu fikih. Kita ni napa mendahuluakan witir, imbah Isya langsung bawitir, imbah Isya langsung bawitir. Nih habis Ramadan nih, habis Ramadan nih, tarawih kadada lagi, jangan kada bawitir. Tetap amalakan witir. Kada kawa tiga rakaat, sarakaat barang. Jadi imbah sembahyang ba'diyah Isya, ba'diyah Isya, sembahyang sarakaat barang. Imbah ba'diyah Isya nang dua rakaat tuh, sarakaat barang witir tuh. Karena Nabi mengatakan, "Man lam yutir falaisa minna." Siapa kada bawitir bukan golongan kami. Artinya bukan golongan umat nang dicintai Nabi, nang dekat lawan Nabi, nang parak lawan Nabi. Bukan golongan umat nang dicintai Nabi. Karena Nabi mengatakan, "Innallah witrun yuhibbul witra." Allah tu witir, cinta witir. Allah Ta'ala tu witir, ganjil, satu ganjil. Allah cinta nang ganjil. Jadi bila kita manggawi witir, kita dapat kecintaan Allah. Kita dapat kecintaan Rasulullah. "Man lam yutir falaisa minna," siapa kada bawitir, bukan golongan kami, bukan golongan umat nang kami cintai. Jadi Ramadan ini melatih kita, melatih nafsu kita nih kulir, kita karasi. Pada kita handak haja, handak banar kita nih habis Isya nih basantai-santai, balapang-lapang. Tapi kita karasi. Mun ulun nih sudah mulai nafsu nih berontak sudah, kulir. Jadi siang tuh macam-macam, kulir tuh pang. Jangankan artinya nang maimami nang sahajus di sini nih, baca Quran di rumah aja sing kuliran sudah nafsu nih. Dikarasi tuh pang tarus. Karasi tuh pang. Sakira nang nafsu tuh jangan manang lawan saurang. Bujur nang artinya nang Ramadan ni bulan jihad, bulan jihad melawan nafsu. Sing kuliran sudah, kulir. Jadi melihat urang artinya apa nang membayangkan urang tuh wajar haja. Saurang kada melihati anu, kada memandang apa urang nih, ka saurang jua. Saurang haja sakulir sudah mulai. Asa berat, asa lapah. Jadi habis subuh kulir membaca Quran. Handak guring haja dikarasi tuh pang tarus. Dikarasi, mulai sudah nang mangarasi ini mulai sudah nafsu ini mulai beruntak sudah. Nafsu nih. Jangan kalah kita lawan nafsu. Tah malam bangun nang handak besahur, nang handak nang besahur tuh nah sing kuliran tuh sembahyang nang dua rakaat tahajud tuh kulir tuh pang. Handak teh nang santai kena bangun bebuat makan kena berabah pulang. Sembahyang dua rakaat aja kulir. Tapi di sinilah nang kita ni bujur kah kada kah jihad melawan nafsu kita nang kulir ni nih. Nah, gitu. Jangan kalah kita lawan nafsu. Badua ai tarus mudahan Tuhan menulungi kita ya kalo. Gitu. Nah, jadi sembahyang witir tu nang terbaik di akhir malam. Tapi amun kita ni sangka buruk ka diri haja sudah, sangka buruk lawan diri, jangan sangka baik. Bila sangka baik itu bisa celaka kita. Nafsu kita ni bila disangka baik, kita nang rugi. Jadi bila lawan urang sangka baik, bila ka diri sangka buruk, itu lah. Lawan urang sangka baik, lawan diri jangan sangka baik, sangka buruk haja. Ka diri saurang nih. Aku ni bila kada witir imbah isa ni cagaran kada bawitir lagi aku kena tangah malam. Karena biasanya sudah malandau tarus. Urang bang hanyar kawa babuat. Nah, sangka buruk haja. Akhirnya apa? Gawi witir. Perkara kaina tangah malam kawa bangun, kawa tahajud, alhamdulillah tu nikmat nang besar tu lawan kita. Gawi tahajud dua rakaat tahajudnya haja kah? Kada usah lagi bawitir. Punya sangka buruk kita lawan diri ni, sangka buruk. Lawan habis Ramadan, jangan kada diamalakan witir nih. Sarakaat haja kah saban malam. Urang nang maamalakan witir itu urang nang disayangi Tuhan. Urang nang maamalakan witir, urang nang disayangi Nabi. Bahkan menurut mazhab Hanafi, witir itu hukumnya wajib. Mazhab Hanafi. Kalau sembahyang lima waktu itu fardu. Fardu. Witir wajib. Amun mazhab lain, termasuk mazhab Syafi'i, fardu lawan wajib tu sama haja. Fardu lawan wajib tu sama. Menurut mazhab selain Hanafi. Bedanya fardu itu kena lawan wajib itu ketika di haji haja, fardu itu ya rukun haji itu fardu, wajib haji lain. Itu menurut mazhab Syafi'i. beda di haji haja antara fardu, rukun lawan wajib. Wajib haji lawan rukun haji itu lain. Amun mazhab Hanafi, sembahyang fardu, subuh, zuhur, asar, maghrib, isya itu fardu, wajib itu witir. Napa bedanya? Kalau fardu itu, di antaranya nang fardu itu kewajibannya itu di Quran. Nah, "Innas sholata kanat 'alal mu'minina kitaban mauquta." Dan hadisnya mutawatir nang menjelasakan ini kewajiban sembahyang nang lima ini nih. Adapun witir itu di Quran kadada perintah bewitir. Cuma ada di hadis. Dan hadisnya itu kada mencapai had mutawatir. Nah, sekadar nang perintah aja dari Nabi, "Autiru ya ahlal Quran. Man lam yutir falaisa minna." Bewitirlah kalian wahai ahli Quran. Ya kita ini kan kitab kita Quran. Kita ini ahli Quran ngarannya, orang-orang yang berpegang dengan Al-Quran sebagai kitab, sebagai pedoman hidup. "Man lam yutir falaisa minna," siapa kada bewitir bukan golongan kami. Nah, ini lalu jar Imam Hanafi, cagaran kada diakui kita sebagai umat Nabi, lalu sidin mengatakan wajib bewitir. Bila urang maingkari kefarduan sembahyang lima waktu, itu murtad. Murtad. Tapi bila maingkari kewajiban witir, itu fasik. Nah, itu bedanya pulang. Itu mazhab Hanafi. Mazhab Hanafi. Nah, kalau mazhab kita Syafi'i, witir ini hukumnya sunat muakkadah. Sunat nang kuat. Nang saban hari Nabi itu manggawi, saban malam Nabi itu manggawi witir tu. Malahan Nabi itu bewitir saban malam 11 rakaat. Nabi itu bewitir saban malam 11 rakaat. 4, 4, 3. Itu witir Nabi. 4, 4, 3. Itu Nabi bewitir saban malam nih tuh, bukan hanya Ramadan. Sampai Nabi itu ayatnya aja Al-Baqarah, Ali Imran, An-Nisa, Al-Maidah. Iya, nang Nabi tu bangkak batis. Bangkak batis. Sampai bangkak batis gara-gara kalawasan badiri ketika sembahyang tahajud, ketika sembahyang malam. Witir haja 11 rakaat sidin. Zalamtu sunnata man ahya zalama ila an ishtakat qadamahu dzurra min warami. Zalamtu sunnata man ahya zalama ila. Aku menzalimi sunnah Nabi yang menghidupkan malam nang gelap itu dengan ibadah. An ishtakat qadamahu dzurra min warami, sampai batis sidin ini nah bangkak. Sampai batis bangkak. Sampai Aisyah tu sedikit mudil memperut anu ai, maingatakan, "Wahai Rasulullah, bukankah Allah sudah maampuni dosa-dosa pian, ma taqaddama min dzambik wa ma ta'akhkhar?" Napa nang pian gawi daripada dosa, amun ada dosa jua, amun ada dosa jua, seandainya pian badosa jua tuh, napa nang tadahulu, napa nang akan datang diampuni Tuhan. Kenapa pian bahimat-himat haja baibadat sampai bangkak batis pian? Apa jawaban Nabi? "Afala akuna abdan syakura." Apa tidakkah aku ni hamba yang bersyukur? Aku ni, jar Nabi, handak jadi hamba nang bersyukur, Aisyah ai. Allah memberi aku nikmat. Allah memberi aku macam-macam nikmat, bahkan nikmatnya apa? Keampunan Tuhan tu sudah dijanjiakan lawan Nabi. Sebelum Nabi menggawi dosa, Allah sudah baandak ampunan sagan sidin. Liyaghfira lakallah ma taqaddama min dzambik wa ma ta'akhkhar. Allah akan maampuni dosa-dosa engkau nang tadahulu dan akan datang. Sudah baandak itu sudah Tuhan. Nah, ayat itu disikapi Nabi dengan behimat beibadat, becangkal beibadat, sampai bangkak batis. Amun kaya kita napa? Santri diumumakan bulih haja ini, wah, behimat am. Behimat. Selama Ramadan bulih ba-HP, umai ur HP haja tarus. Cak kada diperiksa, bisa kada berjamaah lagi sembahyang nih to. Kada kawa diberi peluang sedikit. Handak tahu kita lawan Rasulullah tu. Handak tahu kita lawan Nabi. Nabi tu diberi Tuhan peluang. Paribasanya, gawi wahai Muhammad ai, napa nang ikam handak kuampuni. Adalah Nabi menggawi? Ada. Nabi adalah menggawi napa-napa nang Allah kada katuju? Malahan itu menambah sidin behimat beibadat, menambah bakuat beibadat. Kada kaya kita tadi. Bakuat beibadat, barajin beibadat. Kemudian lagi sunnah berikutnya al-israr bid doa, bagamat dengan berdoa. Itu bila surangan. Mun jadi imam, benyaring. Nya ada kedudukannya fikih tu, kada nang anu lah. Yang ke berikutnya al-israr bidzikri, bagamat berzikir. Bila sembahyang surangan. Mun jadi imam nyaringi, sakira malajari urang di belakang ada taklimnya pulang. Amun nang gamat imam di belakang, mangaruh sakalinya, guringan ai lagi. Kemudian lagi, ay yakhtashiral imam ad-du'a bi hadratil ma'mumin, bahwa maringkas imam akan doa di hadapan makmum. Katakan, bila jadi imam, doa tu nang ringkas-ringkas saja. Karena itu kan semalam disuruh memilih doa tu nang sapu jagat, doa nang handap tapi meliputi sudah. Ya, nang doa nang diajarkan Nabi itu. Doa nang diajarkan Nabi apa? Minta afiat. Allahumma inna nas'alukal afwa wal afiyah wal mu'afatad daimah fid din wad dunya wal akhirah. Afiat itu, di dalam afiat itu rezeki dalam afiat. Mun lagi napa? Pasangan nang salih salihah dalam afiat. Ilmu nang ilmu dalam afiat ada. Punya komplit afiat nih tuh. Itu nang di dunia tuh, rezeki nang halal ada dalam afiat. Pasangan nang salih salihah ada dalam afiat. Ilmu nang bermanfaat ada dalam afiat. Zuriat nang bakti ada dalam afiat. Itu nang di dunia. Nang di akhirat napa? Menjelang handak mati, kawa menuturkan kalimat la ilaha illallah, termasuk afiat. Di alam kubur, kawa menjawab Munkar Nakir, termasuk afiat. Ketika ditimbang berat amal kebajikan, masuk afiat. Dihisab mudah, masuk afiat. Masuk surga, puncaknya afiat. Jadi minta afiat haja gin, komplit sudah. Minta afiat komplit sudah. Allahumma inna nas'alukal afwa wal afiyah. Komplit sudah. Nas'alukal afiyah, nas'alukal afiyah. Iya sudah. Hari Jumat itu antara imam, antara dua khutbah, ketika imam tu duduk, itu ada waktu nang mustajab doa, tapi nang mustajab doa tu sekejap haja. Antara duduk imam di antara dua khutbah, nah, antara dua khutbah tu kan imam duduk tuh. Antara dua khutbah itu imam duduk. Di situ tuh ada waktu nang seret, itu mustajab doa. Nang sekejap, tapi bukan nang sepanjangan itu kada. Nang sekejap nitu haja. Mudi kaya kilat menyambar. Nah, jadi bila nang artinya doa kita kebetulan mamintangi nang sekejap nitu, mustajab. Nah, karena itu bila berdoa tu jangan nang panjang-panjang di situ. Nah, lalu guru kita melajari minta sebuting aja, minta afiat, tapi diulang-ulang nitu. Nas'alukal afiyah, nas'alukal afiyah, nas'alukal afiyah, nas'alukal afiyah, nas'alukal afiyah, nas'alukal afiyah. Nitu aja diulang-ulang. Kada betaha. Kada betaha lumbus tuh. Amun nang panjang doa, Allahumma inna nas'aluka zaujatan salihatan. Tapi inggit zaujatannya haja, kadada salihahnya. Nah, minta doa Allah pada suka waladan, misalnya inggit waladannya haja. Pas nang bepintangan nang sekejap nitu, pada semuanya banyak lagi salihan, barran, napa-napa tuh. Nah, jangan bepanjang-panjang doa tuh. Misalnya minta, ya Allah, ulun minta apa misalnya, minta sugih nang bermanfaat atau apa, inggit nang sugihnya haja. Waktu nang manyambat sugih nang bermanfaatnya nitu, habis waktunya sudah. Ya, jadi rugi kita. Jadi minta tuh nas'alukal afiyah aja, as'alukal afiyah, as'alukal afiyah, as'alukal afiyah. Diulang-ulang nitu, diulang-ulang. As'alukal afiyah, as'alukal afiyah, as'alukal afiyah, as'alukal afiyah. Sawat tuh, sawat nitu. Amun nang doa nang panjang-panjang, ada sampat kena. Inya waktunya tuh sekejap haja satumat. Kada nang sapanjangan salawas imam duduk, kada. Pokoknya waktu antara imam duduk, ketika imam duduk antara dua khutbah itu ada waktu, dan waktunya tuh Allah Ta'ala aja nang tahu nitu. Nang di menit keberapa, detik keberapa nitu, Tuhan aja nang tahu. Nah, mun sekejap, nah. Jadi, kada usah panjang-panjang doa ni. Nang panting komplit, komplit. Apalagi nang doa nang diajarkan Nabi kan nang, Allahumma inni as'aluka min khairi ma sa'alaka minhu abduka wa nabiyyuka sayyiduna Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Itu harat banar dah. Ni sedikit melajari nah nang bujur berdoa nitulah. Nah, jadi Allahumma inni as'aluka minal khair kullihi ajilihi wa ajilihi ma alimna minhu wa ma lam na'lam. Itu kalau berjamaah. Minal khair kullihi ajilihi wa ajilihi. Itu bila nang pertama nang itu minal khair kullihi ajilihi wa ajilihi. Nah, ketika nang kedua, Allahumma inni as'aluka min khairi ma sa'alaka. Min khairi ma sa'alaka. Itu kada ada lagi alif lamnya, kada ada lagi. Kada ada lagi alif lamnya karena itu baidafat min khairi ma sa'alaka, khairi baidapat kepada ma sa'alaka. Jadi salah membaca bila Allahumma inna nas'aluka minal khairi ma sa'alaka. Salah nitu dalam segi ilmu nahu salah. Karena ilmu nahu tu kadada alif lam tu, bila sudah baalif lam, bila sudah baidapat kada mau lagi alif lam tu ada. Ini kalau ada nang salah baca kena, amun urang ahli nahu mendangar kena beri supan. Beri supan kena. Jadi bila nang pertama, Allahumma inna nas'aluka minal khairi kullihi ajilihi wa ajilihi, itu bujur. Minal khairi kullihi ajilihi wa ajilihi. Tapi bila nang kedua, Allahumma inni as'aluka min khairi ma sa'alaka minhu abduka wa nabiyuka. Min khairi ma sa'alaka. Jangan minal khairi ma sa'alaka. Salah itu. Allahumma inna na'udzubika minasyarri kullihi ajilihi wa ajilihi, itu bujur. Minasyarri kullihi ajilihi wa ajilihi, itu bujur. Tapi bila nang kedua, Allahumma inni wa na'udzubika min syarri masta'adzaka. Kadada lagi alif lamnya, kadada lagi. Kemudian raf'ul yadain inda doa, maangkat tangan ketika berdoa. Maangkat tangan ketika berdoa itu sunnah berikutnya, maangkat tangan ketika berdoa. Nang kaya apa cara maangkat tangannya? Ayyakuna raf'u hadzwal mankibain, bahwa adalah maangkat itu memintangi dua bahu. Ini maangkat. Nah, jadi itu. Jadi maangkat tangan tuh sunnahnya. Jadi dalam maangkat tangan itu Rasulullah tuh ada macam-macam. Ada nang kaya ini, ada nang kaya ini. Jadi nang kaya ini ada riwayatnya. Jadi memintangi dua bahu jua nih. Nah, jadi nang kaya ini, jadi ke sini nah. Ada jua nang kaya ini. Itu sunnahnya. Amun nang di paha kadada. Atau nang kaya ini kadada, sambil nang anu kadada nang aja. Kadada. Jadi nang sunnahnya kaya ini bepintangan bahu, atau nang kaya ini bepintangan bahu jua. Dan ada sunnahnya, ada hadisnya nang kaya ini, nang kaya ini. Ketika nang perkara penting, bisa Nabi maangkat nang ini sampai katiak putih, putih katiak Nabi itu kalihatan waktu perang Badar, waktu perang Badar. Nah, jadi ketika dalam posisi nang artinya penting, nang genting kaya ini. Jadi bila nang kaya ini, ini genting tuh. Ya Allah, hilangkan corona. Nah, misalnya tuh lah. Genting banar tuh sudah bila taangkat-angkat nang kaya ini nih. Nah, memang ada sunnahnya bila posisi genting kaya ini. Tapi bila wajar kaya ini, lawan kaya ini. Itu sunnahnya. Tapi nang terbaik kaya ini. Nah, nang muktamad, nang takuat riwayat hadis kaya ini. Tapi kaya ini ada jua. Tapi kita lihat gambar guru-guru kita kaya ini. Ini teh, gambar guru, Guru Sekumpul, Guru Bakhit, nah kaya ini. Memang ini nang riwayat nang terkuat. Nah, kaya ini, kaya ini. Amun nang di paha tu urang mangulir berdoa, kada kawa ditiru nitu. Al-Fatihah. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna fahman wa ilman wa amalan wa hudan wa taufiqan bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi. Alhamdulillah.